U National President ka NPP, u Conrad Sangma, ynne da wan u ha Jowai yow yalap election neibynta ki kyrtong ka party na East wa West Jaintia Hills, ha ka yalang paidbah wa da pynman ha madan Jesselyn Chitwakhu. Chwa wa poi cha ka yalang, u Conrad da yalang wa u Prestone Tynsong, u Sniawbhalang Dhar, u Wailadmiki Shylla, wa kiwi kiwi de da lai kjat ki nadooh na Police Point cha madan Jesselyn, da yalang wa ki kyrchaan ka NPP kiwa da em da ki spah ngut. Manda poi ha madan Jesselyn da pdiang wan da ki hajar ngut kiwa kyrchaan ka NPP, da yalang ki lama wa i kyrïaw kyrchaan ya ka chap ka party. And yes, I don't think they'll be able to manage. Yeah. So many people. Khublei, khublei. Run now fast. Pdiang i ya u Sir Conrad, u National President, i kyrpad i waroh i kani ka niah hai, u ya chong hai ni kam cha hai ye ni. Tura to be with us today. So, let us all, let us all, i ki thap ti bu he yo sar, u ne be na Tura.